Una carta fatta à tazzina. Pà fà una carta fatta à tazzina, ti ci voli uni pochi di fogli di carta culurita, un cutter, un fioccu di siguletta, una mina, i tisori, l'incodda. Disegna una tazzina annantu à un fogliu. Piega u fogliu in mezu è taglia i cuntorni di a tazzina. Taglia unu di i dui manichi. Taglia l'internu di l'altru manicu cù u cutter. Scegli trè fogli di culori sfarenti è disegna tracci, frondi è fiori annantu. Dà a forma di tulipu par indettu. Taglia i disegni da fà i stiglioli, i frondi è i petali, appiccicanduli indrentu à a tazzina. Aghjunghji u fiuccarellu di siguletta da figurà un mazzulu. Avà tocca à tè!